Halo kawan, salam usaha. Ketemu lagi dengan kami Bursatek, agen kertas HVS dan mesin fotokopi. Sukses jual 1 set mesin fotokopi dan ATK kepada Pak Saiful di Pakuniran, Probolinggo. Bentuk komitmen dan pelayanan kami kepada pelanggan, sebelum mesin dibawa pulang, kami lakukan uji kelayakan dan uji kenormalan mesin, serta kami berikan edukasi kepada pelanggan cara menggunakan dan cara perawatan. Kepada Pak Saiful di Pakuniran, Probolinggo, semoga usahanya maju, pelanggannya beribu-ribu. Selamat jalan, semoga selamat sampai tujuan. Hai kawan semua, mari langganan kepada kami Bursatek.